それではですね、会場とそれから配信の準備が整ったようですので、若干遅れ気味で申し訳なかったですけれども、オープンチェーンジャパンコミュニティで開催したいと思います。皆さん本日はご来場いただきましてありがとうございます。オンラインの方もご参加いただきありがとうございます。オンラインはちょっと全部配信はできないんですけれども、できる限りですね、一緒に情報交換できればと思いますので、よろしくお願いいたします。で、前回のですね、ボリューム34が10月いや、もっと前か。に、ね、やってるので、実はちょっとコミュニティでとしてはかなり久しぶりの開催になりますけれども、後ほどお話もしますが、オープンチェーン自体の、体制の変更などもありまして、ちょっとフレッシュな気持ちで、今回35回目。で、サブタイトル、ホームカミングなので、改めてオープンチェーンジャパンというコミュニティについて皆さんと考えたいなという時間になっております。今日一日長めですが、お付き合いください。いけてます。はい。はい。ではですね、まずはちょっとオープニングというところで少し注意事項などをお話しさせてください。いつものお話になりますけれども、このイベントですね、皆さんが気持ちよく参加をしていただくためにいくつかのルールを設けています。ですので、今日一番最初にこのルールを皆さんで確認して、今日一日が皆さんにとって実りあるものになるようにしたいと思います。まずこちらに表示しているのがアンチトラストポリシーになります。こちらちょっと長いので全ては読み上げませんけれども、資料については共有していますので、こちらを詳細はご覧をください。で、日本人の方にはこちら、日本語版もご用意をしておりますが、正式版は先ほど表示した英語版ですので、確認される際はそちらをお願いいたします。で、それから、オープンチェーンのコードオブコンタクトですね。こちらも、表示をしています。こちらも長いのでちょっと全部は読めませんけれども、皆さんで、気持ちの良いイベントができるようにご協力をお願いいたします。で、特にですね、いろいろなバックグラウンドの方にご参加いただいていますので、皆さんにとって、気持ちが良い環境を作るように、それから、心理的なバリアがなく情報共有ができるように皆さんでいい雰囲気を作っていただきたいと思っています。で、何かですね、このイベントの中で気になる点ありましたら、その点、ご連絡をいただく連絡先をこちらに書いてありますので、ないとは思いますけれども、何か気になった方はご連絡をお願いいたします。はい。で、次ですね、守秘義務になります。こちら、同じ業界のいろんな方々がご参加されますが、特に守秘義務はないんですけれども、本日後半の、アジェンダの中には、チャタムハウスルールを、適用する、アジェンダがあります。で、こちらはですね、皆さんが、お話しされた情報については自由に利用していいけれども、誰が言ったかは口外しないというところが、基本ルールになっていますので、こちらも遵守をお願いいたします。また、ここからがチャタムハウスルールが適用される、アジェンダですよっていうところは、後ほど、ご案内をさせていただきます。はい。で、あとは保証及び責任等を、書いています。はい。で、オンライン参加の方ですね。こちらは、皆さん、ズームで参加いただいていると思うんですけれども、聞いているだけではなく、ぜひですね、チャットで、例えば感想だったりだとか、ちょっと気になるところだったりとか、あと拍手みたいな反応とか、いいねボタンとかですね、ぜひ出していただくと、双方向コミュニケーションになるかと思いますので、ぜひ楽しんでご参加をください。あとは写真の撮影ですね。やっぱりコミュニティでこんな活動をしているよっていうところをいろいろなところにポストしていきたいので、今日たくさん写真を撮らせていただきます。で、先ほどソニーさんの方からご注意ありましたけれども、写真撮るときはこっち側で、撮っていただきたいというところですので、お気をつけください。で、ちょっとですね、どうしても写真を撮りたくないよっていう方はですね、ちょっと外れていただくだとか、撮られているときに気になるようであればお知らせください。で、撮った写真はですね、ぜひ皆さん SNS でたくさん共有をしていただいて、オープンチェーンが楽しそうなことやってるなっていうことをもっといろんな方に知ってもらうようにご協力をお願いいたします。はい。で、こちらが本日のタイムテーブルになっています。ちょっと字が小さいので、できればお手元などでご確認をいただきたいですが、前半かなり盛りだくさんになっています。今、オープニングのご挨拶をしておりますけれども、この後ホスト企業のご挨拶があり、その後ですね、我々の新しい ED のメアリーからの、お話ですとか、いろいろございます。で、第1部の終了がだいたい15時10分頃を予定しておりまして、この後がネットワーキングタイムになります。
で、ホスト企業のソニーさんのご好意によりまして、軽食をご用意いただいているということですので、この時間、いろいろいただきながらですね、周りの皆さんとネットワーキングしてください。で、残念ながらオンラインの配信はここまでということになります。で、後半はですね、本日会場にいらっしゃっている皆さんと一緒に、OST をやりたいと思っています。で、ディスカッションですね。また、細かいところはお話をしますけれども、ぜひ普段抱えている課題などを共有いただきつつ、今後、私たちオープンチェーンがどういった課題を取り扱っていったらいいのかとか、オープンチェーンでこんな活動をやってみたいみたいな、そういったアイディアをぜひ出していただきたいなと思っていますので、ここは積極的にご参加をお願いいたします。はい。で、本日終了が17時半、ちょっといつも遅れ気味なので、18時には完全撤収というところで皆さんのご協力をお願いいたします。はい。ここまでがタイムテーブルになります。ではですね、早速なんですけれども、アジェンダの方を始めていきたいと思います。まず一番最初のアジェンダはホスト企業さんからのご挨拶になります。今日この素晴らしい会場をご用意いただいて、しかも後ろ見ました皆さん、スパイダーマンいるんですよ。来た瞬間、ちょっと私がテンション上がっちゃったんですけど、というところで、このですね、素晴らしい会場をホストしていただきました、ソニーグループ株式会社さんからご挨拶になります。桑田さんですね、よろしくお願いします。じゃあ、拍手でお迎えいただきたいです。お願いします。共有出ました。はい。はい、ようこそソニーシティ大崎にいらっしゃいませ。オープンチェーンコミュニティの活動をですね、支援して、こういう形で、新しいトップを迎えたタイミングで、またソニーのオフィスで開催できることを嬉しく思っています。今日はですね、私が所属する、技術戦略部門の技術経営部の部長である山口さんとともに、私、オープンソース推進課をリードしている桑田から、少しだけお時間をいただいて、ソニーのオープンソース活動と日本のコミュニティの協力っていったところ、歴史も少し踏まえながらお話しできればと思っています。では、最初に少し山口さんからお願いします。上がっちゃいました。はい、皆さん、こんにちは。私、山口と言います。で、今、桑田さんから紹介を受けたんですけど、桑田さんの、部署がちょうど4月に我々の部門に、合流いたしまして、私、実はこの回来るの初めてというところで、ちょっと雰囲気を最初分からず、ちょっとだけドキドキしておりました。はい、皆さんとは今日、ぜひネットワーキング含めて、いろんな交流ができればと、思っております。でまず最初にですね、我々の組織や、またそのオープンソースへの取り組み方といったところを、我々から紹介させていただきたいと思います。まずこちらですけど、ソニーの社会への存在意義を示すパーパスになります。クリエイティビティとテクノロジーの力で世界を感動に満たす。で、こういったパーパスのもと、次お願いします。ソニーグループには、主にこの6種類のセグメントの、ビジネスを行っております。で先ほどあそこにスパイダーマンがあってお話ありましたけど、映画ビジネスでしたり、プレイステーションのゲームでしたり、多様な事業をやる中で、我々の組織はこのソニーグループって書いてあるこの本社、ヘッドクォーターに所属しておりまして、そこの技術戦略部門、これはこのソニーグループのこの6セグメントを横断したような、技術戦略を作るようなところを、強化している、部署になっております。はい、じゃあ次お願いします。で、そんな中ですね、我々いろんな取り組みをやっておりまして、技術戦略といっても、なかなかこういう多様なところで、作っていくって難しいので、各セグメントの皆さんと一緒に協力しながら、やっていく面も非常に多く、いろんな仕組みがあります。で、その仕組みの一つが、この技術戦略コミッティという仕組みで、先ほどの6セグメントを横断するような、ソニーのコア技術と言われる、技術を軸につながるコミュニティが存在しております。で、今回の桑田さんはですね、我々の組織でソニーグループ全体のオープンソースの推進を、リードするのみならず、この技術戦略コミュニティという枠組みでですね、ソフトウェア戦略コミュニティ、こちらで、オープンソースを推進するようなワーキンググループありますので、そこでもですね、ご活躍いただいております。で、この後、桑田さんからその中の詳細については、お話しいただけると思っております。はい。
まず私からは以上とさせていただきます。はい。はい、山口さん、ありがとうございました。で、私からはですね、この後、少しだけ、オープンソース推進、どんなことをやっているのかっていったところをお話ししたいと思います。この図はですね、私が好んで使っている図なんですけれども、オープンソース、OSPO のマチュリティレベル、消費者から参加から貢献からリーダーっていうステージがあると思うんですけれども、これをどういうふうにやってきているかっていった一例を少しご紹介するっていう時間にさせていただきたいと思います。まず、使用参加のステージに関してですけれども、正しく使うっていうのもなかなか大変。だからこそ、このオープンチェーンっていうコミュニティが成り立っているのかなと思っています。で、そのオープンチェーンの活動の中で、少し前の話にはなりますけれども、リーフレットをコミュニティで作成したことがあったと思います。で、このリーフレットを日本初で世界に広めたっていった実績があると思っていまして、そこのチームをリードしてた上田悟さんもソニーのから活動に参加していました。で、ここの下にメンバーっていったところを見ると、今も活躍している方たちの名前が出ているな。で、島さんは今、我々のチームに入ってくれて、今日、運営頑張っています。で、貢献から製品化を実現するっていうこともたくさんやっていまして、Linux のリアルタイム性を実現するっていったところに貢献したっていったところがあるからこそ、今のアルファのような即時性が要求されるカメラでも、Linux を搭載して製品が出していると思っています。それからリーダーっていうステージはなかなか難しいとは思うんですけれども、何度も話に出ているスパイダーマン、あれを実現しているのも、実はオープンソースの力が欠かせません。で、クリエーションを支える基盤技術っていうのを生み出しているのは、Linux ファンデーションの配下のアカデミーソフトウェアファンデーションというファンデーションがありまして、そこに最大のコントリビューションをしているのが、実はソニーピクチャーズイメージワークスっていう子会社です。っていったところで、オープンソースに貢献しながら、先ほどの紹介にあったパーパスを実現するっていったところにも活用できています。で、この最初の、マチュリティレベルの図に戻りますけれども、クラウド AI など技術が多く広がっている中で、日本語のコミュニティっていうのの、やっぱりローカル言語でコミュニケーションできるっていうのが非常に大切だと思っておりまして、これからさらに日本のからも発信できるものが増やせるように活動していければと思っています。今日の機会、一緒にネットワーキングでまたお話できれば幸いです。ありがとうございました。桑田さん、ありがとうございます。それではですね、次のアジェンダに行きたいと思います。次のアジェンダはですね、我々の新しい、ED のメアリーのご紹介と、それからキーノートになります。今日はですね、皆さんご存知のスペシャルゲストシェーンも参加してくださっていまして、まず一番ぜひちょっとマイクセレモニーじゃないですけど、シェーンからですね、新しい公認のメアリーをご紹介いただくという形にしたいと思います。So, are you ready to guys? Okay. では、メアリーさんとシェーンさんです。So, it's my honor to be here today to say I'm just an audience member and I can totally relax. Oh, I'm so sorry. My apologies. And I'm here today to introduce Mary as the new executive director of the OpenChain project. Mary has been involved in open source for quite a while now, and she has always been a true community member. She is someone who really cares about collaborating with each other. Her work in Volvo in establishing their OSPO was remarkable. She did it by looking at open source in the company, thinking we could do with a more unified approach. Oh, hello. And then working out how the company can evolve. She built that OSPO organically
using community principles and ideas, then joined our community around the Linux Foundation and broader open source as a contributor. She became deeply involved in OpenChain and always was one of the most enthusiastic people on our international calls. So it seems only natural that Mary would grow into becoming an international community leader. And it's hard to think of anyone better to continue OpenChain than Mary. I had 9 years of scaling this community. And in Japan, Korea, Germany, China, North America, we had a lot of success. But there's still a lot to do. And Mary's deep experience in large companies, her deep experience in highly regulated industry like telco and automotive, and her genuine community enthusiasm, I think will be a huge part of the next 9 years of OpenChain, the next 9 years of open source governance. So I'd like you to give a big hand, and I'd like to welcome Mary as the new ED. I'll first welcome all of us to join this community day, and I'm really appreciate your time. And thanks for Sony arrange this venue, and thanks for Ayumi to organize this. I'm Meixia Wang, and the new executive director of OpenChain project. So today it's my honor to be here and share with you all of OpenChain, my previous experience, etc. So who am I? I have started this role from this March. So far it's 2 months. Before that, I worked for Volvo Cars as a director of open source ecosystem. I have been worked for Volvo Cars for 8 years, partly working on the entire car for the integration and the release, and also drive the open source program office there. Before that, I also spent 9 years at Ericsson in Sweden as well. So focus on the CI/CD and the product lifecycle management area. So now I'm based in Sweden. Why the sunflower is here? Anyone can guess? I like sunflower. Yes or no? Basically, after living in Sweden for 16 years, I feel I'm like a sunflower. So when the sun came out, my head automatically turned towards the sun for the sunshine. So you know, in Sweden, it's dark and cold in the winter time. So I will briefly talk about the OpenChain history and what is happening now. I think all of you have followed the OpenChain for many years. You probably know a lot of this already. Just to highlight some key point here, for the founder, David Ma from Qualcomm and other key community fingers together from 2015. OpenChain has launched in Open Source Summit Europe in 2016 as a project from Linux Foundation. I think Shane from that time take over the OpenChain until 2025. So we have developed a lot of things, including our standards, build the community, etc. So thank you very much for all of you and Shane to build this OpenChain so far, and it's make me easier to take over this job. So with OpenChain's development, what it doesn't change is our vision and mission. Our vision is very clear: to build a supply chain where open source is delivered with trusted and consistent process management information. And our mission is to make that happen. This won't change, and we will continue to follow this journey.
So this is about what I did. I also showed this to our board members some days ago, OpenChain strategy. So based on the vision and mission, what is our strategy for this year? And based on this strategy or our goal, what we are going to do to achieve this. So this skeleton is similar to all companies, or no matter what you do, or for your own personal goal. So you always have a vision and your mission, and what is your goal for a certain time. And you break down this goal, what you are going to do in this year or in a certain time. So what is the strategy for OpenChain in 2026? More OpenChain standards adoption. That we divide this to brand promotion, market and business, and adoption. So it's quite clear, for me at least. So my schedule, yeah, so far you see the green color means where I am now. And one thing is interesting, when I get up or wake up in the morning, first thing I need to think about is which city I am in. So there's a lot of travel. I cannot imagine how Shane did this for many years. It's huge. But I feel quite passionate about it. It's very interesting and exciting to meet all of the people globally. So our cornerstone is still our true ISO standard, which has been developed and used for many years. ISO 5230 and ISO 18974. What I'm going to do is to clarify with this status for now. So our current status is ISO 5230. We have been successfully renewed without the content change from the ISO organization. And what is ongoing now is we have had some modification before, which is the latest version is 3.0. And we are going to submit these changes to ISO organization recently. And we wish to keep the number 5230 if possible. So far, we have 25 board members. I think most of, in Japan community, most of our board members are here as well. And this year, we welcome Renaissance to join us. Thank you. And we have our global ambassador who is helping us to promote OpenChain project globally and different work groups as well. And thanks very much for Japan community. Thanks very much for all your contribution. So next chapter of OpenChain. As we all know, the CRA currently is very popular and it's hot topics both in Europe, America, and Asia part. And there's a lot of organizations handling this CRA part. For example, the OpenSSF and the org from Eclipse and other projects. So what OpenChain is trying to do now is we have formed a study group focused on the CRA part and to have a summary of what each organization is doing regarding the CRA part and how OpenChain can help industry to be able to fulfill the CRA compliance based on our experience for the license compliance and the security compliance. And it's similar to the AI part. What is happening today for OpenChain is we have a OpenChain AI work group, which focused on the OpenChain AI OSPO self-certification. It has been developed for 2 years now. It's in the ending part. So we're going to contribute this part, OpenChain AI OSPO self-certification, to ISO standard 42003. And we would like to be an organization to help this organization, ISO, to make more companies to adopt these AI standards.
So follow OpenChain. Stay updated on LinkedIn, and you will follow all the OpenChain's news, information, updates, and so on. I will stop here for a while, so we probably can get more followers. Thank you. Ready to adopt OpenChain ISO standard 5230 or ISO 18974. You're welcome to contact me or contact our support team. So we have a link here to help you guide how to adopt it step by step. And you're always welcome to learn from our peers how they adopt the standards. And we also welcome new board members join us. If you have interest in please contact me. And thank you very much. And you see sunflowers come again, but it's smaller. So I'm not like a sunflower now because it's sunshine every day in Japan. I like it. Thank you so much. And now I'm going to welcome Shane to share with us about what is happening in the OIN. Welcome, Shane. So I lied about just being an audience member. I am doing a short presentation, but it will be short. And I'm going to send the slides to the Japan Workgroup mailing list. So you don't have to read the slides. There's a lot of text on them. What I want to do is to let you know what I'm up to next, because it is something where I will continue to be interacting with the community. So I'm acting as a global ambassador for Open Invention Network's next stage of the patent non-aggression community. We're at a very interesting time for open source and intellectual property. Don't worry, this will be emailed to you, so you don't have to read it. But for 25 years, OIN has been working on how patent non-aggression can function in the community. For 20 years, OIN has been dedicated to building a community of collaboration instead of tension or conflict around patents. I was initially part of OIN in its early days. From 2009 until 2015, I was helping to lead the creation and the expansion of the non-aggression community. When I started working on it, we had 59 companies agreeing patent non-aggression. By the time I finished in 2015, we had around 2,000 companies. Now there are over 4,000 companies collaborating on patent non-aggression over open source. A huge community, and a community working on very practical things. It is the world's largest patent cross-license. Companies saying to each other, if we're part of the community, we're automatically giving people a license to our portfolio on certain open source technologies, something called the Linux system definition. So it's a huge agreement between companies to share access to technology from the perspective of patents and open source. This is very important, especially nowadays, because we see increased tension from NPEs, especially against open source. The next 4 slides show the type of approaches that occur in the market. The gray is the name of the NPE. Below that, you'll see the name of the company that was approached, and below that, the open source technology that the approach was around. Again, don't worry, you don't have to read these slides. I am emailing them to you. But it's enough to say that again and again, month after month, there's tension around NPEs and open source. And things like the OIN community are designed
to address that, to keep the threat against open source around patents contained, to make sure that things like NPE activity don't undermine our use of advanced technology. This is a complex matter, including socialization, direct intervention, things like prior art and pre-issuance submissions. Beyond the cross-license of the community, which is the core, there's a lot of other stuff happening. And one of the key things with OIN is that it does this in the background so that you don't individually need to do it. Now, OIN has been looking at how the long term can work. The non-aggression community itself is 20 years old, and that community has been sustained with the support and the funding of the original 8 founding members. How do we continue the next 20 years of patent non-aggression for open source? How do we expand coverage for new technologies like cloud, AI, and quantum technology? Over the years, OIN has gradually included more and more technology in the patent non-aggression agreement. Most recently, cloud technology. Next, AI and quantum. To do this requires funding. And in the future, instead of having just the original 8 founding members supporting the community, there will be distributed funding, OIN 2.0. So the community shares both the burden and the advantage of patent non-aggression support around open source. I'm not going to go into details of how that works today, except to say that for large companies, there's a small fee for sustainability of maintaining such a community and protection against things like NPEs. The call to action I have is for companies in Japan to look at OIN 2.0 and to look at how participation can A, benefit them, and B, benefit the community in general. Many Japanese companies are already part of OIN 2.0. Some companies are founding members of OIN, like Toyota. Some companies who are part of the community are cross-licensing. For instance, Renesas recently did so. Whichever type of company you're from, if you're in OIN 2.0, please tell your peers to join. And if you're not in OIN 2.0, please talk to me about how and why it can benefit your company. And that's it. That's what I'm up to. Patents, again. And in the background, I'll be there to support you. And if anything occurs, whether it's patent tension, patent questions, NPE activity, just let me know. Thank you very much indeed. ジェーンさん、ありがとうございました。ではですね、次のアジェンダに移りたいと思います。はい。次のアジェンダはですね、オープンチェーンのプロジェクト、それからジャパンワークグループ、サブワークグループのご紹介になります。で、こちらはですね、先ほどもアナウンスがありましたが、新しくオープンチェーンのボードメンバーになられるルネサスさんから、伊藤さんにご担当いただきます。ちなみにですね、このオープンチェーン紹介を短時間でやるっていうのは相当なスキルが必要でして。さすがに、あれですかね、伊藤さんぐらいになると、上手にできちゃうのかなと思いながらもですね、はい。相当枚数があるプレゼンテーションを15分で喋るという、ところですね。もうなんかあれですね、ボードメンバーなんだからできるよねっていうぐらいのプレッシャーですかね。はい、じゃあスライド準備できたようですので、伊藤さんお願いいたします。はい、皆様よろしくお願いします。ルネサスエレクトロニクスの伊藤です。オープンチェーンプロジェクトの紹介ということで、先ほどメリーの方からも紹介ありましたので、伊藤なりの解釈でいろいろスキップしながらという話をさせていただきます。で、基本的にオープンチェーンプロジェクト何やってるかという話ですけど、メリーから紹介ありましたけれども、
日本企業で倫理書類を書くときにですね、ベースは何なんだと、要は何なんだって話出てきますんで、最近悩みました。で、なんだろう、一貫性のあるプロセスマネジメント情報とともにオープンソースが配布されるサプライチェーンの実現を目指すと書いてありますけど、根っこはここです。サプライチェーンがちゃんとかっちりやりましょうっていうのは根っこです。で、そういう形でこの長いことオープンチェーン、日本もそうですし、グローバルでも議論してきましたというところがあります。これ、ソニーの上田さんが作られた出発点のところですけれども、この図、長いこと使ってますけれども、サプライチェーンのどこかに何か問題があると、最終製品まで影響が出ますよという図です。これは、26年 AI とか重点項目いろいろ毎年毎年やりますけれども、ここのサプライチェーンをちゃんとしていきましょう。どっか弱いところがあるとそこが難点になりますよという話は変わらないというふうに思っております。で、役割と目的ということで、これも基本のところですね。組織における信頼構築に至る基準を提供する。これは ISO 標準のところですね。あと、コンプライアンス情報とともに流通するサプライチェーンの実現。これ実務ですね。こちらの方が役割と目的ということで、長く語り継がれてきた内容になります。で、3つの柱ということで、スペシフィケーション、それからコンフォーマント、それからカリキュラム。教育ですね。この3つがずっとやってきていることになります。ここは年度の目標、年度のアイテムにかかわらず、やはり基本となるところかと思います。ですので、日本国内で議論するとき、あるいはグローバルなオープンチェーンプロジェクトのメンバー、ヨーロッパにも US からも参加されますけれども、そこのところで根っこは何だって話になったときに、議論の方向性をすっきりさせる上で、この3点っていうのは押さえておいて間違いはない。いう項目だと思います。で、適合のための認証という話になります。ルネサス今、これやってる最中、ルネサスの関係者として、伊藤とか、そういう女房さんで座ってますけれども、オープンチェーン長いこと参加はしていたんですけれども、認証実はまだ取ってなかったと。これはですね、日本、各社さんに事情あると思うんですけれども、ルネサスはコントリビューションをかなり昔から、それこそ30年前から、コントリビューション頑張ってきたということがあって、社内の仕組みがですね、明文化せずにあえて置いておくみたいなところもありました。これは残念ながら今の時代ではなかなかありませんよねという話があったというところです。なので、今改めてちゃんと認証を取りましょう。今の時代で、一筆会いましょうという話になっていますが、そういった企業さん、日本に他いらっしゃるかどうかとは思いますが、そういったものもいるというところで、今の時代の認証という形になります。ルネサスは日本では割とコントリビューション長いですけれども、それでもやっぱり今の時代っていうのは、オープン、サプライチェーン、ちゃんと見ないといけないので、一社だけコントリビューションしてても良くないよという話は当然出ますので、ここちゃんと業界標準としてやっていきましょうという話がオープンチェーンの根っこのところにあるんだというところかと思います。で、いつもこのオープンチェーンの紹介の時には私以外の皆さん紹介されてますけれども、国際標準になってから最初取ったのはトヨタさんでした。つまり日本は、オープンチェーンプロジェクトをずっと引っ張る主要なメンバーであり続けたという証拠です。で、国際標準化以降、各社、いろんな方々が認証を取りましたということですね。コントリビューションやってるから大丈夫でしょっていう話じゃなくて、ちゃんと、ISO スタンダードとしてしっかりやっていきます。それで、調達部門とか営業部門とか、そういう人たちも胸を張って、我々オープンソースちゃんと扱っております。言えるようにしましょうという話になったというところでございます。で、適合を宣言する組織の例として上がっています。僕なんかでは、ソシオネクストさんとか、ウーブンバイトヨタとか、あと、パナソニックオートモーティブシステムとか、赤くなっているところもありますが、本当にいろんな業界の方、組み込みから、クラウド系からいろんな方々が適用認証されておられます。ロゴを並べても、そうそうたる企業さんがすでに捉えております。ルネサスはまだ入っていません。やばいぞというような話を社内でしているというところです。はい、で、業界広いよという話ですね。改めてこういう、シートもあります。
本当にテレコ、オートモーティブとかは、議論、今参加割と熱心ですけれども、それ以外にも、サービス、シリコン、サーズ、いろんな会社さん、サプライチェーンの中に入ってますので、参加されておられます。認証を取られておられますというところです。で、メンバー資格ですけれども、プラチナメンバーと、それからコミュニティメンバーという形で、分かれております。で、オープンチェーン大変裾野が広いというか、間口が広いプロジェクトです。ルネサスは伊藤もコミュニティメンバーとして、2017年とかずっと参加しておりましたが、この度プラチナメンバーになりました。ということで、今回ここに赤丸をつけていただきましたけれども、プラチナメンバーという。皆様よろしくお願いいたします。はい、ということで、ただコミュニティメンバーとして、議論、いろいろと発言をしていくことが可能な間口の広いプロジェクトです。ぜひとも皆さんご活躍をお願いいたしますという、話になります。で、あと、サポート体制の話、これも毎回出てきますけれども、オープンチェーン認証を取るときに、いろんな会社さん、第三者認証的な話をやる場合にも、いろんな会社さんサポートしてくださいますので、ちょっと自力でやっていくの厳しいなという会社さんも、こういった会社さんの名前を見てやっていただければと思います。で、18974の方も、ありますのでというところですね。セキュリティアシュアランスの話もありますと。先ほどは5230はライセンスの話ですけど、18974は、セキュリティアシュアランスの話になってまいります。ということになります。で、オープンチェーンジャパンワークグループです。オープンチェーンは、日本以外にも地域コミュニティというのをいくつか持っていますが、日本でというのが割と最初期に立ち上がった地域コミュニティになります。で、2017年の8月以降、オープンチェーンに日本企業が入りましたというところで、オープンチェーンの枠組み使って、日本語で議論をしながら、面白いことしたいよねという話があって立ち上がってきた。今日もその場ですけれども、で、コミュニティを作ろうということで、日本企業同士の日本語によるコミュニティという形で立ち上がっています。ここは当然日本語によるコミュニティに参加いただける方であれば、別に日本企業ではないんですけれども、ただ、日本語で、会話できるということが、一番の売りになるところかと思いますので、皆さん活発な参加をお願いいたします。で、ワークグループとしては、今、国内80社200名以上という形になっております。国別ワークグループ、グローバルに見ても、オープンチェーンの中で国別ワークグループのモデルケースという形になっています。これはオープンチェーン以外でも、Linux ファウンデーションだけで結構、注目を集めているご聞き方かなという認識でおります。で、日本語で議論して、日本語、英語でアウトプットするという話になっております。8つサブグループが存在します。で、サブグループ、こちらに、ちょっと字小さいですけれども、プランニング、FAQ、サプライチェーンリーフレットっていうのがありましたと。あと、教育、SBOM、プロモーション、オートメーションという形で、8つグループあります。で、このジャパンコミュニティデイですけれども、おおよそ2、3ヶ月間隔でやっていました。前回はちょっと間空いてますけれども、2017年からずっと、で、最初がですね、このソニーの、品川でしたね、コミュニティラウンジで最初に1回目が行われた。それからもうだいぶ、もう10年近くで、ソニーにさせていただいたという形になります。で、オープンソースに参加しませんか、日本語で議論をして、そこからさらにステップアップで、参加しませんかということで、メーリングリストの案内、こちら書いてありますけれども、皆さんに、ネットワークで参加している方も、ズームで参加している方もそうですけれども、ぜひとも、今後とも活発な議論、活発な活動をお願いしますというのが、定例のお願いになっております。以上が、ジャパンワークグループの説明になります。ありがとうございました。伊藤さん、ありがとうございました。素晴らしい時間通り、むしろ巻いて終わっていただいたので、でもありがとうございます。実はですね、上手にお話しいただきながらも、残り5分あるので、もしよければ皆さんの方から今の伊藤さんのお話に対してご質問ですとか、あとは何かコメントなどあればと思って、この質問の時間にしたいと思います。ぜひ何か言ってやりたいことでもいいと思うんですけど、ぜひご発言あれば、よろしくお願いいたします。だいぶ巻きました。
よくわからんというところがありました。ありがとうございます、遠藤さん。りがとうございます。ちょうどもしかしたら触れられてたのかもしれないですけど、ボードメンバーに触れたところに、そうあったところのモチベーションみたいなところを、もう少し何か教えていただければ。はい、ありがとうございます。ボードメンバーに、加わるにあたってですね、もともとルネサス、オープンチェーンを応援したいという認識は持っておりました。ただ、認証なかなか取れていなかったと、コントリビューションとルールの両立、なかなか見えてこなかったということがあるんですけれども、これを機に、ちゃんと、サプライチェーン、マネジメントちゃんと知ってるんだよという対外的な宣言をしたいという話を、社内的にも議論が盛り上がってきたというところですね。これが一つ目です。で、さらに、コミュニティメンバーとして参加しているというと、どうしても社内で、評価が難しいという話もありました。なので、これを機に、予算の手当の件含めてですね、少し社内的にも、オープンソースに関わっていないメンバーも含めて、こういった活動がある。で、ルネサスはちゃんとやっている。お客様からもご要望いただいている。という話を、社内的に広く広めていく上で、ここで、プラチナメンバーになってというのが、もともとの議論です。その中でですね、リングに通すのなかなかやっぱ大変だったんですけども、ただ、上の方には、プラチナメンバー、オープンチェーン、AGL とかに比べてかなり額が小さくて済んでて、上の方はあんまり苦労しませんでした。どちらかというと、普段からオープンソース触っている人間に今更みたいなところは正直ありました。正直ありました。なんでここまでコミュニティメンバーでやって、発言もしてきたし、で、SPDX ライトとかいろいろ口出ししてきたじゃないという話はあったんですけれども、ここでオフィシャルにボードメンバーに入って、改めてきっちりやっていきたい。きっちりっていうのは、正々堂々と、それこそコミュニティの関係者だけじゃなくて、調達やら営業やら、社内のいろんな人たちが ISO スタンダードに沿ってますという発言をしてもらうというために、改めてここでという議論をしました。ありがとうございます。他に何かご質問とかコメントがある方いらっしゃいますか？ありがとうございます。ありがとうございます。本田技術研究所の技術です。一緒にボードメンバーやらせていただきで、ご質問申し上げたいことがありまして、今回ボードメンバーになられて、で、オープンチェーンっていうか、オープンソース関係のガバナンスとか、いろんな話題があるかと思うんです。特にそのご関心を持たれている領域、分野、トピックみたいなものがありましたらご紹介いただけますか？はい。ここはコミュニティメンバーとして参加してた流れもあるので、というところですけれども、SBOM の方、伊藤は個人的に SBOM 関係、ずっと議論参加させていただきました。あと、こちらに予防の本も出てきてますけれども、CRA 関係でいろいろと、OpenSSF の方も参加してますけれども、こちらでもその辺、関わりのあるところ、いろいろ議論したいという形で参加している2名が、ルネサスから顔を出していますので、今のところ、そちらが、興味強いですという宣言をさせていただく部分になります。当然、若い人間連れてきて、いろいろないかっていう話はきっとあるんだとは思うんですけど、今の段階では、そういった2点が、あとはもう一つ、社内では教育というか、教育資料的な話、なんとかならんかっていう話も出てはいますが、そこもおいおい追ってという形で議論をしていく状況になります。ありがとうございます。他に何か聞いてみたいことある方いらっしゃいますか？大丈夫ですかね。はい、ありがとうございます。では、伊藤さん、ありがとうございました。ありがとうございました。では、次のアジェンダになります。次のアジェンダはですね、エキスパートに聞こうというところで、もう一度メアリーにご登壇いただいて、で、EU のOSPO の、
バックグラウンドとか状況についてお話をいただこうと思います。Thank you, Ayumi. You see, I don't have any slides for sharing the OSPO work from my previous experience because I know it is my stories, so I can just share with you. At the beginning, when I was worked for Volvo Cars, I worked as a subject expert for configuration manager and also for the whole car integration and the release part. During our tool, one of our tool, we would like to use GPL open source. But we're applying that from the legal department. We need to wait for, 2 months kind of to get it, to get approved to use it. I feel like why it takes so long, right? Because I have some open source experience in Ericsson before. So we know the process should be like quick. Based on that, and there is no really open source organization at the company. Together with some volunteers, we formed the open source council team. At that time, we don't know about the OSPO or OpenChain yet. We just want to, get the process be quick, and we would like to have like, as a developer or a team, you want to use some open source, you would like to get it on time. Otherwise, it will affect your product or tooling delivery. So based on that, I started this as a side project or hobby project at the beginning. Then one of my previous colleague, Jimmy from Ericsson, we do have some kind of connections and talk about the open source because at that time, he tried to find who is responsible for Volvo Cars for open source. There's no really someone is responsible for it, but we have an open source council. It's its volunteer team. So then we build this connection. I learned a lot from Ericsson. For example, in 2022, the first time for me to join the Open Source Summit in Dublin. And then at that time, I met Shane. So that is the background history. Before we know form the OSPO team and so on, so I just focus on build it. So build the training material together with the open source volunteer team in Volvo Cars. Build the website open source at Volvo Cars in SharePoint. Divided into 3 parts: open source consumption, open source contribution, and open source business part. But that is not done yet because, it takes time for all of these activities. If you want to execute in a big company, it is not easy, as you know. So when you start all of this job, build all of this cornerstone there, and then it seems like you are the driver of the open source in your company. So anyone who have the questions will come to you. At that time, the work starts to become more and more. So we are thinking about, okay, we need to form the official open source team to be able to handle all of the tickets or daily cases. It's not easy to form the OSPO in a company, even though, many companies have already done that. Because I was in a development team, in Volvo Cars, you have different silos like infotainment department, powertrain department, the EV department, or so many. You need to go through from here to, different layers of managers until the head of the R&D. How to convince all of the managers to form the OSPO. It takes me, I think it takes us 9 months to form it officially. One thing I feel like interesting is we finally get approved from the head of R&D, and then he resigned. So there's a new head of R&D come. So we need to go through all of this again. That's why it takes so long. But my approach is, if your company haven't formed the OSPO, my approach is always focus on build knowledge. So when you have done a lot, then it's easier to build it. And not from, the beginning, you have nothing, you don't have the data, you don't have this statistics to show to the C-level manager what is the consequence if we don't do it.
So that is about the form of OSPO. And after that, how you implement this in different organizations, that is also quite challengeable, I think. Build knowledge is not difficult because you have the community already helping you to build it. You can basically, for example, the training material, you can basically use the LFC or OpenChain case study, for example. From the OSPO, you can go through all the managers and form the team. And the next step, how you can make each development team to implement the process you made. Of course, there's a tricky part here. When you build all the process, how do you build it in a easiest way for all the teams to execute? Because my background is focused on automation. So I hate document, I hate Excels. What I want to do is integration the open source part into the CI/CD flow automatically as much as possible. Of course, you probably cannot avoid some manual part, but as much as possible, so the engineer will like you. As we know, in different departments, they use different tooling for CI/CD, right? Especially in a big company, it's not possible to avoid it. So what we do in our team is we have a developer to help each organization, or big one at least, to write the common script. It doesn't matter if they use Garrett plus Jenkins or if they use GitHub or whatever. So different scenarios, like you work for 10 different variants or 10 different CI/CD flows, help them to build the common script so they do not need to buy themselves. And we do the demos from each department to each department. And also, of course, one important thing is the open source compliance requirement need to go to each head of each department. So they need to know it. Otherwise, many teams really don't care about it because it's not a requirement from the managers. So basically, the high level support is ISO standard, and then you build the company policy. The second layer is build the open source policy together with the IP department. The third level is build the knowledge to build the awareness within the company. So we have built the 5 minutes video together with the head of R&D, head of IT, or head of digital. So that 5 minutes video is mandatory to spread into the whole company. At that time, everyone have a kind of, they do not need to understand it in detail, but they know, oh, open source, we have an OSPO team. If you have any question, just go to their team. So that is build awareness. Based on that, we need to build the process, method, and tools with executable method in place. That must be as easy as possible, as automatic as possible. So people can do that in practical, not just, show PPT with them. Of course, the other challenge is about how you collect all the data, all the open source artifacts after they scan it, for example, how you collect it into your car. That's also a big challenge. And the other part is for the in-house development, you have a flow. And for the supply chain, there's different flow. And that is also need to collaborate with the central team to build the one flow for all suppliers to deliver the open source artifacts to a repo, for example. So I think once you have the goal, it's not so far, you just break it down and do it step by step. So our goal at the beginning was the latest car, XC90. At that time, it was not in the market yet, based on this requirement. So everyone in the company who works on the XC90 need to know open source is in high priority. So in the end, if you have an XC90 car, you can go to the panel and click the system setting. You will see all the open source list there. That is the first car I think we have made this 2 years ago.
Yes, in all, I think it's basically focused on the, let's say, hierarchy from standard, policy, training, awareness, process, method, and tools, and even and implementation. The result disclose where is it to the company's customer. Any questions? Thank you. 本当にご質問ないですか？So we have one question. Yeah, first of all, congratulations on your new role of executive director. Thank you. Yeah, and so thank you for your very interesting story for the OSPO framework. And I agree that we don't like a document, but we need a document because without a document, we cannot establish a common understanding beyond the organization. So, what is your the balance of documentation and also the tool? I see. I see your question. So what I mean is document, like doc or Excel stuff. For the process part, you can put it in a document, share it with the company, or you can put it in a wiki page. I don't know if each company have your own open source page, for example. So that page or that website can be spread to all the organizations. That wiki page is talking about the process, or you can call it document. It's the same thing. What I said we don't like document is for engineers. Like, I know some company like for engineer, before you use any open source, let's say GPL2, you need to fill in a document and deliver that document to this department to get approved, to deliver to that department to get approved. For example, managers or IP and stuff. I said this flow should be automated. You can develop your own tool or you can use some open source tool. Because as I understand, at least I had write this document to, step by step. I think it's good to use a tool, even for Jira ticket, for example, to just keep track all of the status instead of write a document, because that is also difficult to control or track in the later. I understand that you mean that process or rule is documented. Yes. But, the actual internal approval process is true. Yes. I understand. Okay. Beside your presentation, I'm very curious or interested in EU's CRA. So in the EU, what is the current status for preparing the CRA activity in EU company? What do you think about the difference in response by company size or industry? Are there the difference between such a large company or small company or industry? Right? What do you think about CRA? That's a good question. As we know, CRA has been introduced by the EU CRA Act for several years. But next year, in 2027, December, it starts to execute. So that means every company who, let's say, have this digital element product, which is delivered to Europe, let's say, you have a certain risk, right? So how to make sure your product is CRA compliant? There's no like one paper, okay, do this, you are compliant. Currently, there's no guidance or whatever like that. But different organization is working on today, like OpenSSF working on from a developer, they have the developer guideline. As a developer, what you should do
to be able to fulfill this CRA standard. In Europe, there's several organizations like Institute, CEN, CENELEC, which they have the CRA standard. So what OpenChain is doing now, we have formed the CRA study group. We're gathering different stakeholders together to analyze what each company really need, what can help company, like for example, for 5230 license compliance, it's very clear, right? We have a spec, we have a checklist, you do this, then you are like in a best practice way. It's not 100% guarantee, but it's quite high. So that's what is happening. We would like to see what we can help each company for CRA compliant. As your question about the big or small, I think it applies for all sizes. Once your product is delivered to Europe, it counts. Thank you very much. Thank you. Very ありがとうございます。他にご質問ある方いらっしゃいますか？日本語でも大丈夫です。というのは、今ちょうど通訳が到着しましたので。ありがとうございます。ご質問。Thank you very much for sharing the story of establishment of your OSPO and the effort of your OSPO. I believe that to sustain the established OSPO, it's very important to show the value of OSPO to the executive. So our OSPO just established last year, and what this year's objective of our OSPO is to make our OSPO measurable. So the question is, how do you show your OSPO's value to your executive? That's quite a challenging question. But first, congratulations for your OSPO. That's great news. Yeah, I think it's very important to show the C-level people the value of the OSPO, and the value is different, depends on where you are. I think just as previous demo, you have the maturity level, right? Participant, contribute, and the leadership. It really differs what is your company's business strategy. So if you're like Amazon level, internet company, or if you're automotive company, or if you're like financial company, so which part is your main part? If you consume open source mainly, or if you contribute to open source community mainly, or if you want to leadership open source, to lead the open source. So the value is different. In Volvo Cars, I use two strategies. The first one is reduce IP risk, because that is all automotive countries need to be aware of. The second part is because it's a big company, you have different team which is using or maintaining the same open source component. Instead of, each team contribute to the same community, we would like to form an internal team which focus on the open source, which is highly used by the company. So that will reduce the maintain time, and also that will speed up your production time. Because usually the C-level people, okay, IP risk, it's risk, but they usually do not want to, invest too much resource and money on it, just to keep it like, okay level. But if you say we can speed up our production, like our car can, in a short time to deliver and release, because that is usually the C-level people headache, because it always kind of easily delay, right? So that is the one strategy we use. So two sides. One is reduce IP risk. The second one is speed up the production development. You show the lead time of using OSS before establish OSPO and after establish OSPO. Yes. So what we are doing is like to gathering, let's say, the top 10 or top 20 open source used in the company, and focus on that contribution process. Right.
Thank you very much. Thank you. 他にある方いらっしゃいますか？日本語でも結構ですし、どんなことでも大丈夫です。大丈夫ですね。当てちゃうそんなありあれどうしよう。今私すごい、かずみさんと目が合ってるんですけど。じゃあ、ちょっと日本語での、質問でも大丈夫なように、尾崎さん、じゃあ、ちょっと翻訳の練習を、私から質問一つ。あの、えっと、その、いろんな会社の中で今、日本でもオスポが立ち上がっている状況なんですけれども、オスポ同士の交流っていうのもすごく大事なことだと私自身も考えていて、で、EU での会社さんの中では、そういう会社同士の EU の交流っていうのがまずあるかどうかっていうところと、それがもしもある場合に、それによってどんなことが得られるかっていうところを質問したいです。Yeah. Hi. This is translating Watanabe-san's question is that nowadays that many people are just making OSPO organization inside each company, and in your opinion, is it very, do you think it's the importance of the interaction between the companies OSPO and she also be interested about in real cases in the European region about the interaction between OSPO and what would be the benefit for this kind of interaction in European companies that in your experience? I see. I think I'm a person who are like result-oriented person. So I would to define the task in a company first. So this need to be done. But who do this? So some OSPO is like a virtual organization. It's not a real OSPO team. For example, compliance part, okay, put it in legal. Legal can drive that. Some are put in R&D. If there are any people who drive that and make it happen, it's okay. It doesn't need to be OSPO, for example. So then for the contribution part, the same. It can be driven by different people, right? But virtually, these people are OSPO. But and these people are not in the same organization. And maybe they're just a part-time job. So for me, that is not the most important. The most important thing is makes this done. Doesn't matter who do it or how do it, but this is a task. I want the result. So if you feel difficult to make the result because of the organization or cross-function team, you can mention that as well. But that is really different between company to companies. Hopefully I answered your question. はい、メアリーの回答の中で、やっぱり一番彼女自身重要視しているのはリザルトオリエンテッド、ちゃんと、成果が得られることだと。で、オスポーって言っても、結構組織としてオスポーがある場合だけじゃなくて、バーチャルで、リーガルとか R&D とか、そういうところで分かれているような、ところもあるので、じゃあ、オスポー同士で何かインタラクションがあることがどうだっていうよりは、それぞれですね、関わっているものの具体的な問題、例えばコントリビューションについてどうするかというところ、実際やってる人はオスポ的なことをパートタイムでやってるところもあると思うんですけど、そこについてお互いに話し合ってやっていくっていうのは重要だと思っているよっていう。質問自身はオスポ自身の交流ということから得られる成果ということだけれども、ちょっとそのオスポということの枠にとらわれないで、具体的にオスポの属している具体的な内容自身のところで交流していくことが大事だなということを、コメントされたものだと思っています。ありがとうございます。素晴らしい通訳ありがとうございます。他にご質問ある方いらっしゃいますか？はい。尾崎さん、もう一個仕事ですよ。
じゃあ、大崎さんお願いします。先ほどドキュメントっていう話と、今、あゆみさんからそのネットワークっていう話があったんですけど、例えばドキュメントをOSPOのネットワークの中で共有する。例えば、その、ある企業のOSPOが、作った、ドキュメント、ポリシーですね。それの、それを、テンプレートにしたものとかを、他の、企業のOSPOが使う、再利用するっていうのは、このアイデアは現実的だと思いますか？ Oh, I get it. I understand it. I'm joking. Sorry. Yeah. I need Ayumi to translate. Yeah, so I think this question's background is she and IPA has published a template of OSPO starter kit. It's like template for open source guideline for companies, and that is for companies to modify for their own opinions and with their own opinions, their own objectives. So her question is it work, do you think? OSPO guidelines or open source. Creating templates for mutual template for OSPO document and share it between companies. Or Yeah, I think it's a good idea to share with it, and each company can depends on their real own situation or case can adjust a little bit, so it can matches. You have an overall template, right? So each company can take it as a reference. Yeah, that's good to save each company's energy to work from the start. Thank you so much. Maybe so, かずきさん、今がチャンスですよ。テンプレートの宣伝をする。どうぞ。ありがとうございます。IPA のようです。今、IPA ではそのOSPOのテンプレート、OSPOで使えるようなドキュメントテンプレートを作っていますと。で、今、メアリーさんが、太鼓判を押してくれたと思っているのですが、皆さんもですね、ぜひ、ご自身のOSPOで作っているドキュメントをですね、ぜひ共有しましょうというなんか、ね、皆さんのOSPOの中で、例えばガイドライン、コントリビューションガイドラインとか、何でしょうね、セキュリティガイドラインとかあると思うんですが、それをぜひ共有しませんかという、はい、オピニオンでした。ありがとうございます。ありがとうございます。いろいろ皆さん例えばオープンチェーンだと教育ワークグループがやっていた、各社で作って使っていた教育の資料をですね、オープンチェーンで持ち寄って、みんなが使えるように保管して一つの大きなものを作るっていうのを教育サブワークグループでやってたんですけど、今の和樹さんのご提案っていうのは、おそらくそれのOSPOドキュメント版っていうのをやってみようっていう話だと思うので、それはもう一つですね、我々の次のアクションのテーマになるのかなというふうに思いました。ぜひ後半のですね、OST のところでそういったお話もできればなというふうに思っております。というところで、It's time. Thank you for your good and beautiful talk about your Thank program. you. Thank you so much. Thank you. はい、ありがとうございました。ではですね、次のアジェンダと言ってもですね、もうそろそろコーヒーのいい香りがしてきて、お腹も空いてきたので、もうすぐにでも休み時間にしたいんですが、ちょっとここでですね、後半のディスカッションの簡単なご説明だけした上で、休憩に入りたいと思いますので、もうちょっとお待ちください。で、ここのスライドがですね、後半の、OST に関するちょっとしたご説明と、それから、お願い事項になります。で、休憩の後なんですけれども、会場の方では皆さんにご参加いただいて、オープンスペーステクノロジー形式のディスカッションということを行います。で、この OST というものをあまりよくご存じない方もいらっしゃるかもしれないので、すごく簡単ですけれども、OST とはっていう説明とですね、それから目的っていうのを書いておりますので、読んでください。で、大事なところですね、この You ってやってる人の下のところなんですけれども、この後半の主役は皆さんでして、前半はちょっと聞いてるだけだった方もですね、ぜひ積極的にいろいろご発言をいただいて、で、ディスカッション、考えを深めていただきたいなというふうに思います。
思っております。で、本当に皆さん一人一人が話したいテーマっていうのを持ち寄ってやっていくディスカッションになりますので、日々思っていることなどを、シェアしていただきたいです。で、今日のディスカッションの主なメインテーマなんですけれども、皆さん、各社の中でオープンソースに関すること、業務としてやられていると思うんですけれども、この各自の現場の課題ですとか、あと関心、そういったところから、次のアクションにつながるヒントを見つける。これはもうみんなで見つけるっていうところを今日のテーマにしたいと思います。で、このヒントを見つけるためにですね、後半では、4つのグループに分かれていただいて、その4つのグループがそれぞれの各テーマにおいて、ちょっと時間をとって話し合って、こんなことやったらいいんじゃないかな、だったりだとか、もしそこに対してアンサーを持っている人がいたら、そのアンサーをシェアするとか、そういったディスカッションの時間にしていきたいと思います。で、この4つのテーマに関してなんですけど、まだ実は全く決めていなくてですね、今日この場で皆さんの方から課題とか関心事などを伺った上で4つのテーマを決めようと思っています。ですので、このですね、後のネットワーキングの時間の休み時間を使って、皆さんが今思っているみんなで考えてみたいテーマっていうのを出していただきたいです。で、例えばというところでこちらに少し例を挙げてるんですけれども、例えば今日最初の方でですね、オープンチェーンの認証の大事だよねっていう話がありましたけれども、日本ではまだまだその認証を取ってる会社が少なめですというところで、これってもっと増やすためにはどうやっていったらいいんだろうな、みたいな話とか、それが例えば会社の中であんまり理解をされないんだとすると、どうやって価値を訴求していったらいいんだろうかな、みたいなお話を例えばしたい。だとか、最近みんな S ボムって作ってると思うんですけど、S ボムもっと簡単に作れる方法なんかないかなって最近思ってるんですよね、みたいなお話でも結構ですし、もっとですね、さっきのメアリーのお話をどんどん深掘って聞いてみたいなっていうのでも結構です。で、こういったですね、皆さんで考えてみたいテーマっていうのを、後ろにですね、ホワイトボードを4つ用意していただいていますので、この休み時間の間にできればお一人1つずつ、2つでも3つでも結構なんですけれども、こんなこと話してみたいよっていうその課題とか考えてることっていうのを、ささっとこの、ホワイトボードの方に書いていただきたいです。で、休み時間が終わり頃にですね、それをちょっとまとめまして、こういうテーマにしようかなっていうのをちょっと事務局の方で考えてやっていきたいと思っています。で、テーマがですね、次につながるヒントを見つけるっていうところなので、もちろんその困ってることとかですね、課題に感じてることっていうのを挙げてもらいたいところではあるんですけれども、なるべくその愚痴大会にならないようにというか、じゃあこうやったらいいんじゃないのかなとか、これについてみんなで考えてみようかなとか、そんな風に話せるネタを出していただきたいなと思っております。で、今日この後のディスカッションの中でですね、じゃあ、例えばオープンチェーンジャパンで今度新しいサブワークグループをこれについて考えてみようか、みたいなアクションなんかが生まれるといいなというふうに思っております。はい。ということで、この休み時間の間にやるべきこと分かりましたかね、皆さん、大丈夫ですか？はい。必ずお一人、一個ずつですね、ホワイトボードの方に書いてください。特におやつの前にホワイトボードあるので、おやつ取って書いて、で、休み時間ということでお願いいたします。すみません、逆でした。書いてから休み時間だそうです。はい。ではですね、ここからは休憩になります。で、オンラインの方は残念ながら配信ここまでになりますので、次回はぜひ、オンサイトに来ていただいて、後半のディスカッションなんかも楽しめるようにしていただきたいと思います。はい。では、会場の皆さん、後半は15時50分からになります。この時間をご利用になって、例えばおやつを食べていただくのも OK ですし、周りの方とのネットワーキングっていうのをぜひ行ってみてください。では、50分にから再開いたします。前半ですね。前半お疲れ様でした。